Ieova e o au savali, Faafetai auina mai. Ua malie le talaina, Lou alofa e ola ai, Ia faasagatonuina Loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Faafetai lau sauniga ia toe maua ai se lelei. Ia gata ai le masese. Ia gata ai le masese. Faafetai lau sauniga ia toe maua ai se lelei. Ia talia le faaleleiga, ia gata ai le masese, ia faasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Ia liua o matou loto i lou mana mai luga, ia magalo agasala a tagata pagota, ia fasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Faafetai lou lava poto ua talaina mai, ia tutumu ai o loto, ia taofi tonu ai, ia fasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Laei oe i le viiga, pale oe i le viiga. Haleluia, tumau ia te oe le viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. O lo matou maua o lenei vaega o le aso e alaga ai o matou loto i le fiafia ma le olioli. Haleluia, aua ua e taitai mai le soifua o lau fanau. Matou te iloa, matou te le mafaia se mea. Matou te iloa foi e le lino, e le lanu, e le feauauta'i se mea matou te faia, aua o le tagata agasala. Fai ma a matou agasala ma papupuni ma oe lo matou Tama. O Keriso Iesu o le leleiga, o Keriso Iesu o le ala e tasi, o Keriso Iesu o le faamagaloina ma le laveaiina o agasala lau fanau matou ui atu ai i taimi uma lava. Faafetai, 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 malo lou agalelei Tama i lenei vaega o le aso matou valaau i lau afio, agalelei mai i lau afio i le polokalame o lenei afiafi. Matou vaavaai atu foi i lau upu faauuina matou te faalogologo i ai. Ia e fai pea ma taiala ia te i matou le polokalame a lau fanau, taulaga afiafi ina ua foi mai tiute ma faiva ma galuega mea uma sa faasaga i ai o matou loto i le aso atoa. Nei o matou tutū se i faafoi atu, faataumafa oe i lou viiga, pale oe i lou viiga, tuuina atu ia te oe le faamanu ma le faaneetaga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa atu i le maimoa faafofoga mai a si o tatou atunuu Samoa. Ia le Alii, i lenei vaega foi o le afiafi a o tatou i ai i le tatou polokalame taulaga afiafi. Ia, nei polokalame ma faamanuiaga ia te oe, ia te au, faafetai fai tatalo. Faafetai i le tatou mafutafuta faatasi ma lo tatou i ai pea i faamanuiaga. Haleluia, le maalofia mai lo tatou Tama o i le lagi. Viia le Alii, praise God. O lona finagalo le aua le tuua le mafutafuta faatasi o le auuso. O tatou saoloto e ulu le mea sili ona paia ona o le toto e ola. Ua tatou saoloto, o tatou tagata agasala, o tatou tagata faaletonu, but you are free to enter the Holy of Holies. Ua na o le Atua e afio ai, a ua faataga oe, ua faataga au, ua faafetai Iesu i le agalelei o le Atua e ala i lona alo pele o Iesu Keriso, ua ia auina mai ai. Haleluia, e fai ma avanoa ma leleiga mo i tatou ma le Atua, tatou te lelei, aua tatou te femoumouai, aua tatou te maaleale o tatou olaga. Ae o mea e tutupu, ia o mea ia tatou te vaai. Feau o lenei afiafi, ia ia i ai le agalelei o le Atua. Manu, manuia Samoa i le tau. Ia le Alii, faafetai foi lea ua vaai atu ua sui mai le ia le taimi i totonu o Niu Sila, ia ou te iloa faapena foi Ausetalia, lea ua sui mai le taimi, ia faafetai i le Atua. Ese foi lava le mea o lo o outou, haleluia, feagai ai ma ia ituaiga taimi, ma ia ituaiga aso, ma ia ia ae ese foi le loto faafetai i le Atua i lana foi faamanuiaga ia matou. Ia e tasi lava le taimi, seivagana ua nofo le tagata latou e mafai ai ana fika, seivagana ua nofo le tagata latou e tuu atu i le isi aso ma le isi aso. A o tatou, ia faapaiaina i tatou aua e paia le Atua. Haleluia, o lo o tatou auauna. E i ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi, e le paia le Atua, faamanuia atu le Atua mo oe le aiga o le Faatuatua. O le tatou Tusi Faitau, le maua mai le Kenese, le malaga lea a Iakopo, lea ua agai le malaga a Iakopo. Ave oe, ave au, ave tā o ia i tāmatamata ai. I le auala e ui mai ai le tagata o le manuia ma le tagata o le lumanai. O lo o faapolokalame i ai polokalame a le Atua, polokalame ai polokalame a lou aiga, a la e vaai le lumanai le aoao ai lana fanau, tilotilo mata o le fanau, tilotilo mata o le aiga, a o fai e Iakopo. Le ui mai o Iakopo i ala uma i totonu iā Lapana e pei ona i ai ia le sailiga mai o Lea ma Rasela, o le, o, o le sailiga mai o Rasela, mataulia foi pei na le tasi a le tagata na saili e Iakopo, na o Rasela. E le i saili ia Lea ae ese foi auala a le Atua. E faatupu ai lo tatou vaai pea, vaai pea, vaai pea, e fou, e fou, e fou pea mea. E aoaoina ai i tatou e le Agaga Paia e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia viia le Alii. Le la ua le fuaiupu lea 16 o le 31, lea ua ou toe avatua lea sa alu atu i le vaiaso lea. O le oloa uma foi ua aveeseina e le Atua nai lo oulua tama. O le oloa uma foi ua aveeseina e le Atua nai lo maua tama. O maua ia, ma maua fanau. O le oloa lea sa i, o maua, o ma fanau. O lenei, o mea ua fetalai mai ai le Atua ia te oe, inā faia ia o lea. Ia ua tapena Iakopo e foi i Kanana, a o lea i Patanarama e le faigofie. E le faigofie le tuuga o le aiga o lou tulaga, le feau lea, o le auala e ave ai oe e le Atua, e ui mai totonu o fita ma faigata. Seia e vaaia manuia o viia le Atua. Tatou te ui mai totonu o le pogisa o le po, tatou te tatalo anapogi, tatalo anapogi, seia oo ina tatala e le Atua le taeao fou, vaavaai i tatou i lea taimi ma lea taimi o le aso. Tatou vaavaai atu ai lea i le malama. Ae na tatou omai i le po, sa tatou le iloa po o le a le mea o le a tupu ia te i tatou. Ae a? Faapena le ui mai o le tagata o Iakopo i fitauli i le va ma lona uncle lea. Haleluia. Ae fai mai Iakopo e le i tuatua e le Atua ia te oe, ia oo mai se mea leaga mai ia te oe mo au, e alofa le Atua ia te oe, ona o au. Ua e vaai foi mea i tonu o lou aiga ua manuia ona o au. Ae a, tautala ma le filemu Iakopo, a o mea e le faigofie ia mea. A tuutuu mai lau savaliga ma le ta savaliga, na o faalavelave a mea tutupu ai, ese le manuia o le ese le manuia o le ui mai a le tagata o le Atua ua masani le ui mai totonu o faigata, ae mapuna ae ma vaai atu i le malamalama. Haleluia. Haleluia. Pei ona tatou i ai i le mea e te talanoa soo ai ia te oe. O le fuafuaga a le Atua e le i amata mai le taeao, fai mai, o le afiafi ma le taeao. O lona uiga na ui mai faigata, o lou tau afiafi. O le taimi o le olaga faaletonu. Ae a? Sa tatou ia, lele o lou tau afiafi lele ua tatala mai ai e le Atua le mavala mai ma ataata o le aso fou. O le afiafi ma le taeao, e le i faapea mai o le taeao. Lelei, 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 lelei. Tai pei o le tala e fai le pa le tagata o aloalo le la. Haleluia, le olaga sa i ai le pa e le manaia. A fai loa lea o le upu ae te i ua alu faaletonu. Alu faaletonu lana pa e leai se i'a. Ae toe alu loa le faamalosi a, e faamalosi a ae a ta atu ua oka sole o le filoa. O le a? O le malauli. Io, o le a? O le ulua. Oka, oka. Au o mala, au o mala, au o manu le pa. E le au o manu, au mo manu e le lelei, lelei, ae faaiu ae, ua fiu e gofogofo le po leai se mea. Ae a, alu i le isi po leai se mea. Sau sui maugu, fai le faiga, fai koe. Alu tā i le isi po leai se mea. Sau alu tā mai le afato. Sau le faiga o le maugu a. Ae a, e le give up. E le give up. Pēnā le olaga o Iakopo. Faapena le olaga o Iakopo. Lele ua vaai Iakopo i le manuia ua laupae, e le gata ua ta, ta, taatia le lafu, na o mea tusitusi, mea pulepule, speckle and spot, speckle and spot, stripe and speckle. Na o mea pulepule solo, na o mea tusitusi solo. Aisea? O le totogi na o Iakopo te iloa. Haleluia. Manu atoa o le lafu. Leai se manu paepae na te fanaua mai se a, na te fanaua mai se manu paepae. Leaga o le polokalame na a le Atua. Haleluia. Po o le a le uliuli pulepule a faaulava pua tusitusi o lou olaga. Ae a oo ina faamanuia i ai le Atua, e vaai atu a ou foliga na e le o suia. Ae a? Sole, ua fanau mai ia te oe manu papae, ua fanau mai ia te oe le faaolataga, ua fanau mai ia te oe manu sinasina, ua fanau mai ia te oe le ola. Viia ai le Alii. O a mai? O a mai lou totogi? Praise God. O a mai lou totogi? Ese le manaia po o le a le pulepule o le vaaiga a tagata e pei e pulepule, tusitusi, ila ila solo, faaulava pua lou olaga. O le vaai lea a le tagata. A o le silafaga a le Atua. Wow! What a boy! Blessed be a son and a daughter of God. Viia le Alii. Praise God. Tatou te vaai i faamanuiaga, tatou te vaai i le lelei ma le silisili ese o le Atua lele. Ona o le fuaiupu la 17, matau le la le tala fafine, fai le mea ua fetalai mai e le Atua ia te oe. Ese ua akili. O ki aa le loko faalogo atu i fafine, fafine faapaupau olaga, fafine e pau lava le mea lea e manao mai ia te ia Iakopo ona o tulaga faatane ma fafine. Ae a, a o se vaaiga foi a lele i le ifo i le Atua ma auauna i le Atua, a ua vaai le ituaso Iakopo, oe ua tosina mai le loto, attractive. Tosina mai, draw mai loto o ana ava ma, haleluia, i tala ia e talanoa. Ua lagona e fafine le amio leaga o lo latou tama. Ua lagona e fafine le le faatauina o laua ua le toe i ai so la tofi i le aiga. O lea ua i lima uma o Iakopo. Viia le Atua. Praise God. Se faigamalaga a tapena fiafia. E ui na i ai fita, e ui na i ai faigata, e ui na pouliuli le po. Ae a? Tapena, au o mala, au o mala, au o manu le pa. Ua le au o manu, au o mala. A ua au o mala, au o mala, au o manu le pa aloalo o le la. Manaia foi sia fuaiupu a. Ua vaaia faamanuiaga, ua vaaia le lelei o le Atua, ua vaaia le silisili ese, vaaia le manumalo o le Atua i le soifua ma le olaga o le tagata tapuai. Ui mai fita lale, lale ua tatala, lale ua tatala e Keriso le lagi. Ua tatou saoloto e ui atu i le mea sili ona paia, ona o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Eperu e 10, fuaiupu e 19. Lale ua tatala e Keriso o le lagi, o le amiotonu a le Atua, e leai se amiotonu. Na le amiotonu lava o le ulufale i le lagi ma le ola e faavavau. Ae a? Fai mai le tusi a Roma i lona mataupu e 5, lona fuaiupu e 19. Haleluia. Ua tau amiotonuina i tatou, e leai sa tatou amiotonu, a ua tau amiotonuina i tatou ona o le toto o Iesu Keriso. Ua uma ona faatau i taua i Iesu Keriso. Uma ona faatau oe ina ia e ulufale i le Malo, ua tatala Keriso, lale e tuu mai le itu tamatau o le Atua. Oka, oka e. O le itu foi lea e te nofo ai. O le itu foi lea ou te nofo ai. O le itu lea ta te nonofo ai i faamanuiaga a le Atua. Praise God. Speckle and spot, spot and speckle, stripe and faulava puas. Vaai le tau o le tagata a. Vaai le totogi. Hallelujah. Praise God. Le totogi o le tagata o Iakopo. Ua taatia mai atu mauga, ua taatia mai lea ena i lea, hallelujah, i lea matie. Oh, o manu tusitusi solo, o manu felanulanuai solo. Hallelujah, leai se manu papae, a ua tumu le fanua i mea tusi lou aiga. O le ata lea o taua, e leai so ta lanu. Ua tamio mataga, ua tamio leaga. Strike and speckle and spot and stripe. Ah, o le a le ituaiga tusitusi, o le a le ituaiga leaga, ta leaga ai, o le ata lea o le totogi o Iakopo, o le totogi lea o Iesu. Ae vaai la le ulu atu Iesu. Haleluia. Ma lana, haleluia, ma lana upu ou te le i sau mo e amiotonu. Na ou sau mo e agasala. Na ou sau mo e tusitusi, mo le mamoe tusitusi. Na ou sau mo le mamoe pulepule. Ai, o fiu. O lale. Fetu fou. O Ronnie. O Paulo Penny. Haleluia. O Cecilia. O i tatou. Haleluia. O mamoe pulepule solo. Aia, fai la le ua muamua atu le tatou taitai. La le ua tatala le lagi. O lona toto. Haleluia. Ua faatau ai i tatou mai le faafanoga o mea uma sa ta malaia ma ta faaletonu ai. Haleluia. A la le ua tapena, la le ua nofo mai le itu i tamatau o le Atua. Vaavaai mai ia te i taua le faigamalaga a Iakopo, lele ua tapena e alu, e le ui se faigofie. O lale foi ua savali la sauni e o, aea, e i ai faigata lou aiga, e fita le ala i taimi uma, taimi uma, taimi uma. We are in the ending time. Ua luluina mea uma, fai mai le tusi a Eperu, ua luluina ae faatotoe. Na o mea e le mafai ona lulu. E leai se mea e le mafai e le Atua ona lulu. Leai se mea e le mafaia e le Atua ona lulu. O le Atua na faia. O le Atua foi na te avatua mea uma, e ifo mea uma ia te aea. Ua faatulaga e le Atua le mea e le mafai. Haleluia. Ua uma na ia tauto ai. Haleluia. Ae maua le amiotonu i le faatuatua. Ae tupu. Haleluia. Le faatuatua i le taulogologo. O le tatou fefaasoa ai. Aua le tuua le mafutafuta faatasi o le auuso i lea taimi ma lea taimi ma lea ituaso. Viia le Alii, sa i ai le matou polokalame sa fai, autalavou, o ka ta faafetai na ta tagi lota loto ma ta faafetai i le Atua. Viia le Alii, vaai atu i nai tupulaga le tapena le tau fai se fale tele mo le faapotopotoga. Ia ou fai atu au la so musumusu atu le toeaina ma faifeau o e na muamua ia ita ta te fai atu, ia na na tuualalo atu. Afai la e fai lenei fale, o le a le tatou mea la fai ai le fale? O le a le tatou mea la fai? Ae le amata na ia tatou activities ia, ina ia oo ae le taimi ae omai se matou falesa e le gofie i matou faapotopotoga na fai anapo. Falesa na fai e oo foi le matou falesa o le faapea o ke topa fai le isi falesa i Saleimoa, fai le falesa i nei tuu le au Savaii se i mai isi tagata mai Tuila ma fea ae fai pea tatou lei ina ia tatou vaavaai i le lelei o le Atua. A oo ina faatulai e le Atua le mea o tatou tuuina atu i le Atua ia pe a tusa ma lona finagalo. Haleluia. E aumai tatou faatefala, o tau fetuli ai totonu ai tatou faalefiafia. Haleluia. Tuu atu lou tino i le Alii o le taulaga e ola, e paia, e malie, la faafega malie ma paia pe afai e tau le ofi tamaiti, e tau le minoi tamaiti. E faifai tau ai fusu ai tamaiti. Ae a manaia la se tagata whakake seringa le faavae a plan lelei. Aua ne i ai, ia taamilo lava tamaiti talaga fiki pei o vao. Vao e pese pese a tala fiku o mule e taavale mai le kupe a vao i se se mea ae vaai atu vao la e tago ese aua le loke aua le tago fua le mea lena. Ae fuli le tafiki a le tamaloa pe a oo ina ifo e pese i le auala e alu ai le vaa i Savaii. Le auala foi le vaa, ae pese le tamaloa ma tatafiki ai i koga. Ia e pei o le uiga lena la tatala. Ia free mea uma tatou te faia. Ia e migoi, e ofo i migoi fao gofoa. Ia e migoi ia tamoe i totonu o se fale tele. Leaga e manao le Atua e faalautele le faleie o lana fanau. Toso maea. Haleluia. Ioe, i le faatuatua, toso ai mea uma pe le o vaai se tupe ae a, toso i lou faatuatua e aumai e le Atua le seleni e faataunuu ai mea uma pe afai o la e fuafua. A le tavaai la na po o i nai tamaiti, i nai fanau, aka, oka lota loto vivii le Atua. Ioe, fai atu fanau, Ekalesia, tatou aulotu, e tou te le omai faapea tou te omai vaai pa o ia manaia le latou performance, manaia le latou appearance, manaia a latou faatagana, e le taulia ngā mea. Pau le mea o le manao fai mai ia ia Ioane, o e leai so'u fiafia e tusa o lenei, pe a ou vaai ua savavali lau fanau i le upu moni. Tatou vaai le feganagana e ui ina e le iloa e latou le malosiaga o le talalelei, a lea ua pia le taeao latou olaga, e le galo a latou fegalegaleaiga ia ma mafuta faitasi o le autalavou ma le autalavou. Ia le mea masani ai, mea masani ai Ekalesia, ae pei ona ua taita lena vaavaai atu, oka faatino fai mai le toeaina e fai, oka le manaia, oka le aulelei, a e le faigofie. E le faigofie tatou te o tatou tagata tusitusi, tatou o tagata e fai mai tala tagata. So fia poko ia le faifeau lafiu, so fia tama ia o le Aua te popole. Ia o uiga uma ngā kusikusi, speckle and spot and stripe. Hallelujah. O le uiga lena, o le uiga o le tusitusi, o le pulepule o tatou uiga e faapena mai tau mai tagata ma fai mai latou tala ae ua tatou oo i aso faigata ma aso o tatou savavali ae amuia oe, amuia o lea le upu o te amuia oe. Hallelujah. Ina ua e maua le Alii, ua tatou feoai ma le Agaga Paia e fesoasoani, e fautua, e aoao mai, na te faapea, haleluia, ona faatonutonu folau le savaliga ma faamanatu ia te i tatou le lagi ma le ola e faavavau. Fai mai Iesu e le tautala fua le Agaga Paia, e tautala i mea na vaai i ai. E tautala i mea na faalogo i ai a o matou nonofo ma Tamā ma le Agaga Paia. O mea uma na ou sau faatino, e tautala ai le Agaga Paia mai lava le tusi a Tulafono e oo i le tusi a Faaaliga. Viia le Alii. Praise God. Ui mai tiga, ui mai faigata. Toe faamanatu atu le alaga upu a Samoa. Au o manu, au o manu, au o mala. Au o mala, au o mala, au o manu. E le au o manu, au o manu la, au o mala. E le i fai mai le Atua. Haleluia. O le taeao ma le afiafi. Au o manu, au o manu, au o mala. E tatou, tatou ui mai fita po o mala. Po o le tauai mai o i tatou e le tiapolo ma tasasa o tatou mata. Haleluia. I lona malosi. Haleluia la e sau ai. Aia. Praise God. Viia le Alii. O a faigata e ui mai le tiapolo, o le mea na e tau fai mai, o le afiafi, o le tau afiafi na o lou olaga. Mea na e tau o le afiafi ma le taeao. O le afiafi o ta olaga soogalu, o ta olaga mimita, o ta olaga faamaualuga, o ta olaga faoviiga, faitaaga mulilua, gaoi, faomea, fiasili. Haleluia. Mea na e tau o le tau afiafi. O le afiafi ma le taeao. Aia, a o lea ua tatou oo i le taeao, aisea ua susulu mai Keriso. Sa tatou i ai i le tau afiafi, a ua afio mai Keriso ma lana afioga paia ma faapea mai, ua ou sau e faataunuu, ou te le i sau e tatala. Ae na ou sau e faataunuu, leaga o le ala lena na ou manao e ui mai ai outou, ia ui mai outou i tiga ma faigata faamasani o outou olaga, se i outou ai i le manai, se i outou ai i le meli. Aleluia. Sua malie ua sisina ifo mai le lagi, o faamanuiaga ia a le Agaga Paia. Faapena tala i le pa le tama o aloalo le la. Na alu i le isi aso, alu i le isi aso, leai se mea. A alu i le isi aso, a laku asisi mai, laku sisi mai. Ae toe alu atu i le isi aso, fuamoa ua leai se mea, ua uma, uma loa, uma loa. Ae a? Faapena, faapena le faiga o le pa le tamalo. Ae toe alu loa le tamalo ma lana pau, toe sauni le tamalo e alu e pa. Na na alu atu lava ma lana pa lena, ta leai se mea i le po muamua. Sau toe tapena le, le isi le faamoega pi fai ai le, le maugu, pe o a ituaiga maunu foi a ne manogi e lalaoa i lalo o le sami le ai a le togi atu o ia e leai. Sau ana o le matau e leai se mea. E le i feia la i ala toe alu atu toe faapena, faapena le soifuaga ma le olaga na ola ai tamalo o Lapana, e le i fail. E pei sana mea taalo le 14 tausaga e auauna ia Rasela le teine. Auauna muamua ia Rasela le 7 tausaga lea foi toe fai mai Lapana ae pei sana mea fiafia. Lale ua maua mai Rasela. Aea? E ui na vaai mai foi, a ua le fanau Rasela o le pule a le Atua. Aleluia. A ua tatala le manava o lea, aisea, o le manaoga aua e te ita i lou uso. I ia le Alii, ae fai mai le Tusi Paia, ia alofa atu i le lua te tuaoi e pei o oe lava ia te oe. E lale. Lele ua fanau Rasela tapena loa ma le faigamalaga. Lea ua toe leoleo le, le lafo a Iakopo, aisea, ua manao tele Iakopo. A ua, ua toe la, leoleo le lafo a Lapana, ua manao tele Lapana e aua ne i o ese. Ta'u mai se totogi, ae fai atu, Lavagi mamoe kusikusi, ae sau e ave lau lafu mamoe le i o lau lafu mamoe kusikusi lea, pulepule, alu e alu. 3 aso na alu ai, o ai. Hallelujah, praise God. 3 aso na o ai, e whananau mai le lafu lea na o mamoe papae, mamoe papae, mamoe papae. Ae oo le taimi na tausi ai e Iakopo, whanau mai le lafu mamoe, mamoe pulepule solo, o mea saunia e le Atua. Faavaai Iakopo i le miti, Iakopo vaai le miti, vaai atu Iakopo, a oo le taimi e feusuai ai manu tulioso, manu tusitusi i manu, ia na, lea ua tapena e whananau mai. fananau mai ai manu. Ae alu e vaai le alavai le feinu ai. Na e sau le tā le laau le lipine le i tele lona apulupulu, tā ma le ia mix apulupulu o laau lea. Na alu lea o le apulupulu na le e tafe atu o le alea. Inu e manu fafine la e tuu mai o ma manu la e whanau mai ai le manu pulepule. E se whainga le Atua po le a le mea e. Lele ua tumu le lafu mamoe mamoe pulepule. Ua tumu le lafu ai mai le tala a tama. Ua tamao aiga Iakopo ona o mea a lo tatou tama. A o le tasi faaupuga o lo latou tataa e le o e fai ni feau. Tele o tatou, aemaise a tama o tatou o le faa faamoemoega lea o aiga, o tama o le tino malosi, ia o le ivi tu. Taga lou ivi na ave fau ai le teine. Ia o le a la le mea, po o le a le koiga mea, so se koiga ivi o le kenge vaivai. Po o le a le tu mai o le auivi atoa o le tagata ae e vaivai leaga o le auivi o ese a le malosi o le auivi o le tama. O le tama. Paga lea pe a i ai ni tama e latou te le faatauaina le feau o le talalelei a le Atua. Hallelujah. Praise God. Ia le Alii. Ea. Tatou vaavaai i ai le taimi na fai ai e le Atua. Praise God, mea uma lava. Hallelujah, ma le faamanuiaga i le fafine ma le tau tatou alofaina i tatou taitoalua, i tatou avā, tinā o le aiga, ia po o le faletua foi, faifalelei, laga e iai se faifeau alii alii ma tete, alii ma soona fai latou tala i o latou faletua. Amuia outou tou te fai tala leaga i tatou fale, i outou faletua. Viia le Alii. Praise God. Ona tulai lea o Iakopo, ua ia faatietie foi ona atalii ma ana avā i luga o kamela. Lea ua foi Iakopo. E le o faigofie le ala. Leaga la e fai mai e alu. O le ala lea le ua le faatietie, o le i Patanarama. A o le mea lea o ai, e o i Peteli, i Kanana. E o i o i Kanana. E mamao. A lele ua faatietie le tamaloa ma le fiafia lana fanau. Ua ia aveesea foi ana manu uma, ma ana oloa uma ua na maua, o manu na maua e ia, ma na maua i Patanarama, o le a alu i lona tamā o Isaako i le nuu o Kanana. Le la alu e fiafia i si ona tamā. Se i alu vaai mai lona tamā o alu atu ma le tali o lana faigamalaga, tautai ae. Ioe, ua ae atu le faatamasoaliiga a le atalii. Leitioa a le tala Samoa mai e tā tagata le ationgi e, ae pati taoto le fepo. E faapena o se ata tatou te vaai ai lena alagau. Viia le Alii. O a fita, o a faigatala e tapuai ia Isaako tafia toe vaai atu ia Iakopo po o le a se aso. Faapena foi le tala a si ona tinā. Rebeka talofa e ia Iakopo. Se i sau foi se tagata mai o i Patanarama e tau mai po o a mai si au tama. Lele ua alu aku, lele ua alu aku ma le fagau toa 11. Lele ua alu aku ma le lafu, lafu mamoe, lafu otio, kamela, faamanuiaga, ua le masino o auauna tane, o auauna fafine, mai fea, mai fita e te ui atu ai, ma le olioli ma le fiafia, o lo o faatali mai le lagi, haleluia, ma le ola e faavavau mo i tatou. Praise God. Viia le Alii. Fuaiupu 19. Ua alu foi Lapana e sele fulufulu, ua alu foi Lapana e sele fulufulu o ana mamoe, ua gaoi foi e Rasela o tupua a lona tamā. Ia le isi mea la lea e tau ana vaavaai foi tatou tinā. La lea ua alu le tamā a tusa o lea ua ai po o ai se tasi e moomia se a mo mea o le faafetauaiga lea o le a fai lalo ua sele fulufulu mamoe o le tamaoaiga. Ia ua afa ia la lea e nofonofo lava lenei falekua ma se a mea la e gaoi solo age ia ai. Ua gaoi, sa sa ua gaoi, ua gaoi e Rasela o tupua a lona tamā. Mai o mea leaga a lea e alu ai i ai le mafaufau o Rasela. Ae tu Rasela na o le pau lava lea na o le po e momoe ai. Fusifusifoi la ia lea ma ma le tama o Iakopo. Ae e le o alu lona loto i le Atua, ua te i foi a, te i foi ua maua mai le feau lea na aumai e ia e le Atua e la ua fai ia Iakopo, fai le pei na na tau atu ae le o matua talitonu le tagata a. Faapena i tatou, tatou te alalaga e lelei le Alii, lelei le Alii, ae le taimi e te le toafi ma le te le onosai, te palauvale, ioe, faapena i lo lelei atu ua le, e le o ia e le le a le sameme o le Agaga Paia ma le Atua le e te auauna i ai. E iloa i mea uma ma gaioiga tatou te faia. Praise God. Ai viia le Alii. Tatou te faafetai i le Atua. Haleluia i faamanuiaga a le Atua i lea taimi ma lea taimi. Tatou tilotilo ma silasila ma vaavaai. Haleluia. I le mea tau o lo tatou faamaoni i le Atua. Ia le fai atu e. Fai atu e tapena, le ua tapena ala e fai atu me o la alu o la ia le fai lana keuga kupua. E le o talitonu le tagata le ua e pe fia ni taimi na ifo ifo. O le mea le na ifo ifo i ai Apelaamo i aso o laitiiti. I aso o i totonu o Uro i Kalataia. Lea, lea o aveesea, o mai foi Patanarama, o nuu ao sasae, o nuu e ifo i tupua, e pei o se lako, e fai mo o latou atua ia e le mafai na aveeseina. Mai foi le nuu o le Atua na o, haleluia, o faamanuia ua oo i Kanana, a la e o a ma ifo ia Asaira, e ifo ia Paala. Mea le na tagolima ai ia tama lea o Kitiona matua faamanua ia tupua na fiafia e lona tama o tupua o Paala ma tupua o Asaira, o a mea uma na matua talepe i lalo. Le maua ai lona igoa o Ieru Paala o se ua ua finau ia Paala ma manumalo. Ae vaavaai mai le nuu talepe i lalo, talepe i lalo, susunu. Leai lava ma se mea a Paala na fai. Ua fai e le o se Atua. Mo le Atua faapaupau o le tupua fai i lima o le tagata. Ia le alii, ia le ua gaga tatou tina, aua le nana tatou teuga ma tatou mea fai, aua o le isi tina e faapena, a oo loa i le taimi e alu ai se tuu lea o ona tupua na o ana teuga o ana vali lauga, ua mea ka aku ai fua e ae i luma o tama e le fai se i vaai atu foi pe avatu se lapataiga mo oe. E le tuua ua o le mea fai mai aua le teu anoa'i. E le i oo mai lava se mea taua se keu anoa'i ia Samoa. O keuga i o i atunuu ia o Eleni ma nuu ia o i Korinito, o nuu ia i ese ia ituaiga keu e fai keuga pe a oo i lakou tapuaiga, aua e tapuai Atua. Ae o le faia o lakou mea fai pe tavio i luga o lakou ulu pe fai lakou seu povi faamaumau ai ni a ma ni a, ioe, e mea na e tau o le teu anoa'i. Fai o lakou veli o lakou ulu e laku lea lagu, laku lea lagu, faapupula ai ke le iloa atu maka a pe ni maka o se moekolo a, faapena mata o fafine. A o fafine, e faapena foi la i tamaloloa. Fai faapena e fai a latou teuga. Pei o tatou lea ua tatou vaai, fai le tatou pea ua ese ia pea ua fai a. Sa fai le ie lea sa fai ma laei o Samoa, ia ua tatau ona tuu ia mea. Lea e o le isi aualii ma talai pea, lea e sitia le ifo i tupua Samoa. Aisea? Lea ua tatou leai ia ma se taua o lea mea o le pea, na o le tatou faamaligi ma le tatou faamasaaina o le toto o Keriso. Aleluia. Ua alu vale lea toto tatou te avea. Ioe, moe o tu ma aga Samoa sa tu ai tatou, sa i ai, ae a? Ua le aoga lea ua tatou iloa le faamaligiina o le toto, ae leaga o mea uma e fai i atunuu taitasi, e fai i le toto. Tā i o latou tino, pei e foliga e tau atu ai e le ila o latou pau. Ua maimau le taimi, maimau lava le taimi. Lea ua tau atu ai ia oe, atu atu e omai isi a toeaiina tagata ma latou fanau mai Niu Sila e omai e tā atu i nei Samoa o kenge mai ka malu, oka oka e, he sao a e tupu tele le amio leaga. Faapea o la e amio lelei, ae matua amio leaga i le Atua. Ae la e o i pese, o i pese lotu, fai le malamalama. Fai le malamalama. E le o tautalagia foi e le faifeau le ata manino o le mea lea. Haleluia. Ae a, o le a fiafia. Afai sa tā le pea a le faifeau, manao foi le tā pea a lana fanau. Saulo ua tali ifu mai fia ta vai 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 oi te ua talo gutu. Mane alau faafofoga sa. Vai oe i o alo gutu. Ui, fai sau kala ia i loa folafola se mea aia. Fai feau ma mea aia a le ekalesia. Ia ua le usa. Pena, pena uma le tagata e oso fai le mea ae le mafai fai se maumaga. Tā le pea, ua kaakia mai le pea ae oo le taimi, ia, koso, a sauni o e folafola kakou ava, ae oo le taimi e folafola ava e fiu fukaakali, ae fa mai lai kua le, la e laku le falekaele. Mo sole ia folafola lo ke le falekaele, o le ke fai ki ngalo mangapa. Ioe, a o le pea, le laukele o le pea, le kaukala, a, pelu atu ia te tatou. Manaia lou tilotilo i le Alii ma ana faamanuiaga. Mo tupua mea na, tau tatou pea lea ua fai ua ou taua e au i le taimi nei, o le pea lea, o le tupua. Mo le mea o le tupua. Leaga ua tatou faamaligiina le toto o Iesu Keriso. Le toto paia o Keriso. A ua tatou faafefiloina. Le faapea ni talau pea e te le i iloa le Alii. E te la e te le i talia le faaolataga. Haleluia. Ae afai la e tā a ua e iloa le faaolataga e toe alu e toe tā sau pea. Po o le a le fai mai o lau lauga oka le lauga ke fai atu ke iloa oe. Kua ingoingo a ka. E le pe no fai atu le manaia o lau lauga ona e le i tā e na fai na tā lau pea ma au mea au mamagu e kakā i ou maka ma kakā e te le i talia le Alii. Ngā ai ke stripe and speckle and spot o ou foliga a. Ia ea, ae a e toe tahaga loa mea nei, a o lea ua e talia le Alii, ma e iloa o lona toto paia. Faamagalo ai au agasala ma tatou agasala. Ia, lelei lava e tatou tau e pei pei ona faatulai ia te oe. Afai o lena e te ola ai faapena e te manao ia o lau fanau e tatane a latou malo. A mea se vesile, o a se mea e mafaiga. Le a se tamaoaiga o lou aiga, o le a se tamaoaiga, a o lou tamaoaiga faaleagaga. Haleluia. Tatou lafoai. Haleluia. Uiga tuai. Haleluia. O le lalolagi. Tuuinanau. Sa tatou tuuinanau i ai. Fia toa o le isi tagata, o le fia ulavale o le isi tagata. Faapena. Uma na tā le pea ua toe tatā vae, tatā mata, tatā. E leai se mafaufau. La e soona fai ai lona malosi. Manaia le tā o lau pea e te le iloa le Alii. A ua iloa loa la le Alii, o a nā mea la e toe alu e ave i lau fanau ae toe faataitaia. Ai na e faapea ia iloa mai e o lau fanau e soo ai ia te au e iloa. Tā latou pea, tā latou. Haleluia. Tusa o le ala i Seoli lea e te faua mo oe ma lau fanau. Talia Iesu i lou loto i taimi uma. Talia Iesu le Alii o le ola. Praise God. Accept Jesus as your personal Savior and your Lord. Hallelujah. Le pule 20. Ua sola faagaoi Lapana, Iakopo iā Lapana le Suria, auā na ia lē ta'u atu iā te ia o le a sola ia. Manaia le sola la, ese le manaia o le sola la e manao ai le Atua i le ituaiga sola lea. O le sola la e, ua foi e le faapea la e alu atu e ta'u ae fai mai Lapana ia o loiga lua kau upu ma Lapana. A na fai mai fai atu la tapena ni mea ma lona aiga. Ae fai mai Lapana e alofa atu, lea ua uma na fai le galuega a Iakopo. Haleluia. E le o toe manao foi la Iakopo e i ai nisi mea tutupu pau mea o lona faalogo. O le alu lea Iakopo, o le alu o le faatonu mai e le Atua e alu. A le tau ai ua sola, a le faapea mai ua sola, a le faatonuga a le Atua. Tulai ae toe foi i lou nuu. Alu le mea lea na ou faatonu atu ia te oe. Te ola ai ma lou aiga. Lea. Ou te sola ea i fea ai ou luma? Ou te alu i fea ai lou agaga? Tavita na sola i luma o le Atua. Le a le sola? O le alu i le toalua o Uria. A, o le uiga o le sola lena a Tavita. Faapea Tavita, fea le mea la e fesolaai ai ma lafilafi ai. A o fofoga o Ieova o lo o fetaufetuliai i le lalolagi uma. Haleluia. Ua na silasila i mea faaletonu ma mea lelei E uaʻi atu ona mata ia te i latou e tonu o latou loto, ae alo ese. Afai e alo ese le Atua mai ia te oe ma mea tatou te faia o mea o lo o tatou faia, o fea la e te tu ai? Se malamalama.